Keri tsintio shü kerang Christmas kipe aphu kelü shübin ne. Wankhole tegi kenshan vo meaning kipvün che kela genyu ntso je All India Radio Kohima Station ka nzonyu tho thisola tiso. Ino mahi siun no kentle jolo da sü kejen shiti keri thio jolo kang kensen da. Christmas mundue kedage Ramnath Kovind lo kedalo M Venkaiah Naidu le shü kerang kipe nkazü temin kelü shü. Jisu Khrista kenyu zon Christmas wanko hinyu Nagaland ang Jagdish Mukhi lo Midan Kilonser Neiphiu Rio hule shü kerang kipe Nagaland temin dan kelü shübinyo lo nkazü nyu states lo Union Territories tero tsünka Omicron koho cases tsishon hemfo tatse tanglo center le zo shübin. Jisu Khrista kenyu zon nthu kazü konzin aphu shü kerang thio Christmas rahu binyo. Christmas zon hinu kedage Ramnath Kovind kedalo M Venkaiah Naidu lo Ato Kilonser Narendra Modi dene shü kerang kipe nkazü gyo kelü shü. Jisu Khrista keso lo shi kenjin jolo hile nthu keti ai temi aphu nyonyo bin kehe. Temi dano kehunyo Jisu Khrista sen kethe thenzan lo kenjin gyo lo nyun keben siyo katsülo wa then solo lo tseo kedage Kovind le thu kehun shü. Keso shi kenjin lo kemüjü ketsü ami ne kebin hinyu ngun ketanyan thü nkoni nonra Christmas hile nga me thü kebin. Ngun ne mpu ge Jisu kenyu zon rahu kethe nyu ale tsing hi ketsang thü kehi keshi ntsano tile nu tse kethe kedalo M Venkaiah Naidu le zo shü. Jisu Khrista kehu lo sen kethe hile lo tho njü lo tsanyo hyun kethe nyu zo sa kehe. Temi aphu phu shüran lo kenyu wao hyun ran tanyan kebin Ato Kilonser ko zo shübinyo. Jisu Khrista kenyu zon rahu kethe ka temi dano kemüjü ketsü wa ketho lo keso tsing hi thenzan keshini no lo ketsin jü nyu nga ge rahu lo lo njo nyun keben then so tho lo Nagaland no phu shüran nya lo nran tsong kipon ge lo lo tse kethe Nagaland lo Assam ang Professor Jagdish Mukhi le thu kehun shü. Nga wankho lo rekejü ge chen nyu keso shü kerang no temi aphu nyun ka bin nonra tanyan kebin lo ang lo anu Prem Mukhi hule zo shübinyo. Covid tsero teke kempang keho genyu temi ne ketekhi wankho tano lo ngun kehu nyu tsong kechon sen shü kela tsünye ke kechon ki le akeso nyu mhe kela anyu gun zon kenyu me thebin ne tse kethe Midan Kilonser Neiphiu Rio le zo shü. Kenjü ge lo wa ketho no ngun kazü nyu nin tsüre. Nrenge nyu temi dano anyu nyu wa ketho raja nsino kenthang kenthe khi kecha thela njo tsanyo kehun jü lo kemüjü ketsü Jisu Khrista tsing hi no re lo lo tseo Midan Kilonser le thu kehun shü. Ntemi genyu sumetse holiday shuti wankho ka yi lo tho the ke bintian Midan Kilonser le anyu gun cheno sin shü lo temi aphu Covid zo kezeng theo mpfü lo nkeso nyu sungen zano lo tseo thu kehun shü binyo. Nkazü nyu states lo Union Territories tsero tsünka Omicron koho cases tsishon hemfo tatse danglo center le tasha shübin. Omicron koho tanglo tsiyo tsero pazi chele pongkala ndu New Delhi ki Union Health Secretary Rajesh Bhushan le zo shü. Covid koho kezeng hezi gele chong kenyeo positive rate le 0.1. Covid zo kezeng ju theo patsü binom no keshü Bhushan le zo sin shübinyo. Central sorkari le Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana shithe tho tho kethempe takengi March shie keti shila so. Shithe tho hensi National Food Security Act nzo center le kenru nyu ashie tsan sako kg 5 khipe temi meme tsübin. Covid tsero teke kempang wankho ka kenya rho kede ketekhi the ken shinon rangkong ka kechue khipe ketsü kebin hile Ato Kilonser Narendra Modi tsümi me Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana tenzin sorkari le crore lakh 260 tho shiti. Yekla shenge Union Cabinet le shezi kethon shithe tho tho kan thani tile tseo pano. All India Radio Kohima Station nyu jolo khipe ketashak keshü nülo bi. Hagune YouTube channel AIR News Kohima gako jolo hiden nülo wa. Consumer Welfare nyu lo nyu dano temi chonda gyu kenü theshü lo state lo district level consumer commissions dano katakhi thwe kenshü ho tse lo rangge nyu electronic based consumer law tho thwe ngono lo kavu kazümü shü tse hi kesanyu kenyo kenü shi kenshü lo ni sho hi kesanyu dangka khinyu khinyu ketanyan thwen solom lo keshü. Ndu National Consumer Day ga Union Consumer Affairs kilonser Piyush Goyal le zo shü. Tsü zo ka kanü ka rung hi kethe nyu azin tse temi dano patsü bino lo state konzin aphi nyu hi kesanyu consumer kechi nrio thatho thwe ketheni mphani nra Nagaland Voluntary Consumers Organization, NVCO le zo shü. Hi kesanyu tho le mlo keshü khipe kehi, hi kesanyu kenjü lo khu khipe zo kezü no nrangkong ka chen kechi December she zhong ki pezi che nü National Consumer Day rahu he. Chen ye meu tsi takyo hen ta tseo tsaro ka Consumer Protection Act pen solo. Kanü ka rung wa kemü khipe jen zo lo ajü azü kemü ka ha kethe kipon hi kesanyu kenjü ntsa no nra tejü hi gele nrin bin. Ministry le Traditional Art lo ben tho siyo lo tho kechacha occupation tsizi shalo kela lo Social Security kechi khipe unorganized sector ki lo tho nyu crore shero ta tse tsünra ndu Jawaharlal Nehru Stadium, New Delhi ki shero pfunche ge Hunar Haat khingeshwe wangkhoka Union Kilonser for Labour lo Employment Bhupender Yadav le zo shibinyo. Chithe tho hensin health insurance, social security lo pashü kala nyu kachwe tho sinyo insurance raka la kenyung khipe artisan den tsüti. Ntsoka kati e-Shram portal nyu lo tho nyu crore tsare pezi chele zen thulo kala kilonser le tashashe. Lo ketsü tsang nyu binjü thenso lo private sector dano tha thwe shi mlo keshü ndu Nagpur, Maharashtra ki zhongzi kethon Agriculture Exhibition Agrovision khingeshwe kehungka Union Agriculture Kilonser Narendra Singh Tomar le zo shü. PM Kisan Yojana shite tho hensin raka crore lakh mio yehen tsaro kenyu che khipe nka zünyu lo ketsü nyu crore tsare mechio point fun tsü shikala lo Atmanirbhar hensin lo ketsü tsang kipon süda sorkari le binjü thenso rangge nyu raka crore lakh me ho shikala Union Kilonser le tashashe. Shithe tho tsüge hensin renyi lo jüki warehouse lo cold chain storage chashu lo ketsü nyu le kechi hilo bin lo, lo ketsü nyu no dawa pe shikemü lo tsülo lo tsü Union Kilonser le hisin shibinyo. Sendu ki lo nü teki tsüre kevü ka Mann Ki Baat thoren All India Radio nyu ato kilonser Narendra Modi le nkazü temi ka akarachin zo zo shidi. Nthu wang hile she kechi kesin thoren wang hen ta tse pezi chen gege. AIR Network aphu Doordarshan, AIR News website lo News on Air mobile app aphu nyu thoren hi gebe shishidi. YouTube channel of AIR News, DD News, PMO lo Information lo Broadcasting Ministry ka live khishidi. Covid tsaro takyo kentsu nyu India le dawa vaccine crore tsio hemfem bano geje kala corona variants kashine chire kebi nyu ne hosa. Hiwang khuka tamia phua kan shen sing ka dawa bana lo maka cha nyu chebe dawa bang kyo la lo tsio hi shibinyo. Thakong kan she mhu je pfu feet tsaro kathom maka cha nyu zo ni theno. Mben je lo mhu shin zino Covid katasha lo tsong katsin lo ni ya lo National Helpline number 044216804 lo 1065 lo State Helpline number 8001450019. Hika kasha lo wa, kenkhin thyo jolo kang kanzen da. Christmas mundyo kedagen Ram Nath Kovind lo kedalo M Venkaiah Naidu le shwe kerhang kipe nkazü temi kelü she. Jisu Khrista kenyuzon Christmas wangko hinyu Nagaland Ang Jagdish Mukhi lo Midang Kilonser Neiphiu Rio le shwe kerhang kipe Nagaland temi dang kelü she binyo lo nkazü nyu states lo Union Territories tsaro tsünü ka Omicron kaho cases tsi shon hemfon tatse tangkelo center le zo shibin.